Helo, siwmai a chroeso i benod arall o bodlediad Rygbi Cymru. Dod fyny heno, byddwn ni'n taro golwg nôl ar newyddion yr wythnos. Byddwn ni hefyd yn trafod rhaglen, dim rhaglen ddadleuol, sylwadau ddadleuol. Bydd allan ar rhaglen S4C yn edrych ar sefyllfa rygbi yng Nghymru yn gynharach yr wythnos yma. Byddwn ni'n rhoi sylw i gêm y menywod ar ôl iddyn nhw agor i hymgyrch yn y chwe gwlad i ffwrdd yn yr Alban. A byddwn ni hefyd yn taro golwg ar sut ath y rhanbarthau dros penwythnos ac yn edrych mlaen i ddarbi rhwng ddau hen elyn yn y gorllewin. Ond fwy o hynny ddod yn y man. Fel yr arfer, dwi'n cael cwmni Nick unwaith eto. Nick, sy'n rwyt ti? Dwi'n iawn, diolch yn fawr iawn. Edrych ymlaen Da. am y penwythnos. Wel, gallai gyrru bod ti'n edrych mlaen tipyn mwy na fi am y penwythnos ar hyn o bryd, ond gobeithio mai fi fydd yn gwenu wrth nesaf, neu Duw a'n helpo ni. Be bynnag, mlaen i'r gêm hynny yn y man. Fyddwn ni hefyd, Nick, gen i sgwrs am sut ath i gyda ti ar The Drafers lawr i stadiwm Swansea.com penwythnos diwetha i weld y Gweilch yn ennill, wrth gwrs. Ond newyddion, a bach iawn o newyddion sydd wedi bod yr wythnos yma. Ma lot o'r pwyslais y gwefannau cymdeithasol wedi bod yn enwedig yn rhyngoedd y Scarlets a'r Gweilch yn edrych mlaen i'r ddwy gêm yn erbyn ei gilydd dros penethefnos nesaf, wrth gwrs, dydd Sadwrn yma, Barc y Scarlets yn y gyngred cyn bod y Gweilch yn croesawu'r Scarlets wedyn i'r Swansea.com yn rownd 16 ola Ewrop. Ond y Gweilch yn cyhoeddi, Nick, bod Ben Warren wedi arwyddo cytundeb i aros gyda'r Gweilch. A bydden ni'n meddwl bod hwn yn gyhoeddiad sy'n codi'r galon ac yn gwneud unrhyw gefnogwr y Gweilch yn hapus. Ydy Ben Warren o Lantrysant, 40 oed, prop plentyn, sydd wedi bod yn carfan Cymru dros y chwe gwlad, a dwi'n falch iawn mewn aros gyda'r Gweilch. Newyddion da iawn eto Carwyn am y dyfodol, a gobeithio rwan efo chefnogaeth Duncan Jones, cyfle iddo rwan weithio'r nawr i'r lefel nesaf. Mae'r oed a gobeithio rwan, mae'n gwybod lle mae'n sefyll, a gobeithio mae hwn yn digwydd. Ond sicr, odi, fel ti'n dweud, mae fe'n arwydd da arall, falle, o le mae'r Gweilch fel carfan yn feddyliol. Yr adeg, falle, le mae lot o chwaraewyr dim yn symud i ffwrdd, ond yn edrych felly ar opsiynau yn Lloegr neu yn Ffrainc neu yn dramor achos diffyg cyfleoedd felly, a diffyg llwyddiant y tîm rhyngwladol hefyd, bod nhw'n edrych i ffwrdd. Mae'r Gweilch wedi ail-arwyddo lot o chwaraewyr sy'n dangos bod nhw'n hapus, nid yn unig i aros yng Nghymru, ond yn hapus i chwarae o dan Mark Jones, wrth gwrs. Mae wedi bod yn dymor anodd i'r Gweilch mewn rhyw ffordd falle oddi ar y ca gyda Toby Booth yn gadael cyn dorri, wrth gwrs. Ond odi, mae Ben Warren wedi sôn 24 oed, nawr yw'r amser iddo fe wneud y cam nesaf a gweld be gallai fynd, achos mae props pen tin da gwerth i pwysau mewn air, yn wedi yma yng Nghymru. So, newyddion da i'r Gweilch, a hyd y gwn ni, dyna'r unig newyddion mawr sy'n wythnos yma. Felly, Nick, rhaglen ar S4C, edrych ar sefyllfa rygbi yng Nghymru ar yr un hen ddadl a ddylid cael gwared ar rhanbarth. Mae'n rhywbeth ni wedi sgwrsio ar y podlediad yma, mae'r ddau ni wedi sgwrsio ar podlediadau eraill. Gwyn Jones yn ymuno â'r rhestr, Dr Gwyn Jones yn ymuno â'r rhestr hir o gyn chwaraewyr sy'n galw i gael gwared ar rhanbarth ac unwaith eto yn defnyddio'r dreigiau fel y siampl efallai o'r rhanbarth dylsef fynd. A dwi'n bryd i ni stopo'r nonsens ma o siarad bod ni'n mynd lawr i dri? Ydy, i fi, un peth ni wedi clywed, mae Undeb Rygbi Cymru yn barod i gyflwyno rhag amceinio ariannol, a mae sefyllfa pan nhw'n cyhoeddi hwnna yn well, heddwyr mae wedi safio chydig bach o arian, a bydd incwm ychwanegol yn cael ei gynhyrchu hefyd. So a cyn dyn ni sôn am y raglen,
jyst i atgofio pobl, mae cytundeb yn bron yn barod i cael arwyddo. Dyn ni eisiau nhw'n digwydd rwan. Mae arian yn mynd fyny ydy. O'r 4.6 mil y miliwn rwan, i fyny i 6.6 miliwn yn y blwyddyn ariannol 2020. Felly, ydy hwnna'n digon? Dwi ddim yn gwybod. Bytai, herwydd mae tîmau fel Glasgow yn barod yn y sefyllfa yna. Ond i fi, i rywun sy'n tu ôl i'r clwb, neu tu ôl y rhanbarth, da chi'n gwybod rwan lle da chi'n sefyll a gei di canolbwyntio i rheoli hwnna, yr cyllid hwnna. A hefyd, ydyn ni gwybod mae Glasgow a'r Undeb yr Alban mynd i fod yn sefyllfa wella'r cyllid i nhw yn y dyfodol. Maen nhw eisiau ail datblygu Murrayfield, fel di'n clywed. A mae gan nhw problem ariannol yn eisoes. So, gan i weld. Felly, sori, dwi wedi mynd ar bach. Dim di ateb y cwestiwn, o Cerdi. Just chydig bach o'r cefnid yna. Ia, felly i fi, pan dyn ni sôn am y raglen, a sôn am sylwadau Gwyn, mae'n gallu Gwyn Jones, mae'n gallu deud be mae eisiau yn bendant. Ond dwi ddim yn cytuno efo gwbl. Sut ti'n teimlo am be clywes di? Mae'n siomedig mewn ffordd, yn dywe, achos mae lot o gynchwaraewyr nawr yn dod mas, nid clywed Dr Gwyn Jones, Sam Overton, ymysg eraill yn dweud bod rhaid ni lawr y dri rhanbarth, achos dyna'r unig ffordd gewn ni lwyddiant. Nawr, dim ond edrych ar tabl y 6 gwlad eleni sydd angen wneud, i brofi bod cael llai o dimoedd ddim o reidrwydd yn dod â llwyddiant. Mae'r Alban di bod lawr i ddoi dîm ers tipyn o amser nawr. Mae eisiau 15 mlynedd a mwy, felly ni'n mynd ysbryd colli'r Borders. Mae'r Eidal yn chwarae gyda dau dîm a wedi gwneud yn broffesiynol ers tipyn o amser. Dyw'r Alban na'r Eidal heb ennill pencampwriaeth 6 gwlad. Heb ennill y Grand Slam. Heb ennill dim byd yn gwbl onest y ti. Odi falle bod eu cyllid nhw yn uwch fel tîmoedd a bod dan nhw fwy o arian i chwarae gyda, ond y gwir amdani yw, odi mae Glasgow wedi gwneud rhyfeddol o dda. A dwi'n eisiau mynd at y byd wrth Glasgow, os maen nhw wedi cael llwyddiant yn y gyngred. Ond y gwir amdani yw, fel dyw'r llai o dimoedd ddim wedi dod o fwy o lwyddiant i'r gwledydd yma. Dwi ddim wedi gwneud nhw'n well gwledydd. Dyn nhw'n wedi cymryd y cam nesaf wrth cael llai o dimoedd. Felly, os mae'r bwriad o gael llai o dimoedd yw i wella tîm Cymru, i roi mwy o bwer i'r tîm rhyngwladol, does dim dadl yna. Hefyd, fel, beth sy'n gwylltio fi yw, fe gaethon ni wared ar y rhyfelwyr Celtaidd ar ôl blwyddyn o fodolaeth i fel lawr o 5 i 4. Mae canran gryf iawn yn ne Cymru o gefnogwyr rygbi sy'n gwrthod gwylio rygbi proffesiynol am y rheswm yna. Ydyn ni nawr yn moyn eilio eto 20 milltir a mwy i'r dwyrain o Gaerdydd trwy cael gwared ar rygbi yn Gwent. Nath Dai Flanagan pwynt ar podlediad Sgrym 5. Mae werth gwrando'r cyfweliad da iawn gyda Dai. Wrth gwrs, arfer hyfforddi'n dreigiau, allai fe fod yn chwerw iawn yn ei farn, achos fel orffennaf peth o. Ond oedd i ddadlu oedd, mae 65 bobl yn gweithio i'r dreigiau. Colli swydd yn un sydd. 1,600 o blant ysgol yn gwylio'r dreigiau ar y penwythnos. Os nad i ni'n edrych ar ôl rygbi'n Gwent nawr, fyddwn ni'n colli reina. A beth oedd e'n dweud? Fyddwn ni'n colli nhw bêl drod, neu bod nhw'n mynd i wylio Bristau, gan bod Bristau hanner awr gas newydd. Mae'r goblygiadau o gael gwared ar rhanbarth lot mwy na bach fwy o arian i'r rhanbarth eraill. Pwy sy'n gwybod os gewn nhw fwy o arian? Bosib, byddai'r undeb yn mynd yna. Ni'n cadw'r 6.4, 6.6, beth bynnag yw e.
dyw'r tri arall, so ni'n rhoi 2 miliwn arall yr un i'r tri rhanbarthau. So, i fi, mae angen ni stopo'r nonsens o feddwl mae'n mynd lawr i'r tri rotib. Ie, a fi hefyd, does ddim testoliaeth fel chdi dweud i bacio'r hwn fyny. A mae'n divisive rwan. Mae cytundeb brawn yna, jyst eisiau pawb mynd tu ôl i hwnna rwan, a stopio sôn am hwn rwan, wel stopio am dipyn i fi, a jyst rhoi pob cyfle i bob tîm i gwella, a'r hefyd, oedd Gwyn ddim ateb o gwbl y gwaith mae pob clwb, pob rhanbarth yn wneud yn y cymuned. Ydy hwnna'n mynd i digwydd os ni'n mynd lawr i 3? A pam 3? Os ni'n mynd lawr, pam dim 2? Pam dim 1? Does ddim, fel di dweud, dim dystoliaeth tu ôl i o gwbl, a fel di dweud, yr Alban a'r Eidal ddim di bod yn llwyddiannus efo 2. A hefyd, mae'n mynd i alienatio'r cefnogwyr hefyd. So, fel dwi'n dweud, dwi wedi cael llon bol o hwn wan. A rwy'n fel, a oedd Gwyn dweud hefyd, a ddim cytuno efo hwn o gwbl. Mae'na digon rwan, mae o'n meddwl, mae eisiau pawb mynd yr undeb cymryd dros contractiau'r holl chwaraewyr. Wir? A dy ymddiriad yna am roi yr undeb efo beth sydd wedi digwydd dros yr 20 mlynedd diwetha? Na, di o ddim, ac di. Oedd yn y raglen ddiddorol bod Gwyn Jones oedd yn ei pleidleisio, a bod Gwyn Jones ar dir cartref yn Llanelli, llain o'r hanner gynulleidfa'r yn cefnogi ei barn o. So, fel dwi'n dweud, dwi ddim yn cytuno efo fo o gwbl. A broblem yw hefyd fel, ti'n rhoi cytundeb i 65 o chreuwyr. Ni wedi gweld hwn yn gêm y merched i ryw raddau, le wnaethon nhw roi 30 cytundeb fi'n credu allan, dy fe? 30 fi'n credu. Os nad wyt ti'n y 30 yna, ti'n union yn troi yn negyddol erbyn yr undeb. Mae dy farn di o'r undeb yn newid, achos ti'n meddwl, pa mae hi wedi cael cytundeb, ond dwi ddim wedi. Os yw'r undeb nawr yn dod mas o roi 65 cytundeb i ddynion, a wedyn bod nhw'n rheoli 65 o 65 dyn yma. Os na ti'n y 65 yna, ti'n mynd i chwarae yn Lloegr, ti'n mynd i chwarae yn Ffrainc, a ti'n mynd i fynd, tyff, sa'n aros o brwydro a gobeithio gael gyfle. Ti'n mynd i fynd i ennill arian. Mae rygbi'n yrfa mor fyr, ti ddim really, does dim amser gyda ti i just eistedd a aros iddyn nhw newid i ffordd nhw. Ti'n mynd i ennill dy bai, le bynnag ti'n cael cynnig e. Wedyn, mae just, i fi, sticod y pedwar. Peth yw, tasau'r pedwar rhanbarth gwed yn y 10 ucha, dde'r ddadl ma ddim yn cymryd lle. I fi, maen nhw'n defnyddio anlwc neu anffawd y dreiger hyn o bryd, bod nhw ar gwaelod y tabl, gymaint o bwyntiau tu ôl zebra, fel ammunition, hwnna yw'r driving force tu ôl mynd lawr i 3, y ffaith bod dreigiau mor bell ar ei hôl i. Ond dwi ddim yn Dyw'r ffaith bod nhw'n stryglan ar hyn o bryd, ddim yn meddwl mewn 2 flynedd fydden nhw'n ennill i'r 6 gêm yn tymor. Drych ar zebra. Mae zebra wedi bod yn effernol. Maen nhw wedi araf bach, di gwella. Maen nhw nawr 5 pwynt off y gemau gyfle. Felly, does dim byd yn amhosib, ond mae rhaid i bawb prynu mewn iddo fe. A fel fi jyst yn credu, mae bobl fel Dr Gwyn Jones a Sam Robertson sy'n eistedd ar bwrdd Gaerdydd. Os we eisiau mlawr i 3, cynnyged bod nhw'n mynd. Fel, os y'n nhw'n mynnu bod nhw'n mlawr i 3 rhanbarth, wedyn fi'n credu bod nhw'n sylweddoli y niwed newn nhw. Maen nhw'n bach yn narrow-minded yn ei barn fydd mynd lawr i 3 yn ateb bopeth. A mae'n cytuno yn hollol. A mae Ron Jones hefyd. Mae ar bwrdd Scarlets. Odi, wrth gwrs fod, ie. Pam di o ddim yn dweud, oce, iawn, dyn ni eisiau 3 a dyn ni eisiau'r Scarlets yn mynd.
Wel, ie, Di dyna, digwydd dyna, nathi. ie, na, a fi'n credu hefyd, mae'n beryglus iawn pan mae bobl sy'n rhwng gyda rhanbarthau yn dod mas a gweud y pethau chyn. Achos mae'r ma reputational risk i'r rhanbarthau nawr, hyd yn oed falle bod nhw ddim yn cytuno gyda barn y cyfarwyddwr neu aelod o'r bwrdd, maen nhw'n cael eu peinto gyda'r un brwsh achos bod nhw'n yn gysylltiedig gyda'r rhanbarth hynny. Wedyn, fi just yn... Os yw'r undeb yn gwybod pedwar tîm dyn ni, get over it. Um, fel, it's not... Dwi'n mynd i newid yn beth. Dwi'n mynd i newid yn bach. Mae'n mynd i aros fy ma fe. So mae'n mynd i dderbyn y ffaith hynny a gweld beth sy'n digwydd gyda'r pedwar rhanbarth. A mynd tu ôl nhw a fel dangos cefnogaeth cyhoeddus i'r pedwar rhanbarth. Dim sleit o un yn nhw achos bod nhw'n syglan. Na, a peth yw, os di sefyllfa ddim yn gwella, di ddim jyst i fod mewn lle mae tîm, sut mae tîm yn neud. Mae'n mynd i fod, mae rhaid i cael rai variables i dod i'r penderfyniad pwy sy'n cario ymlaen a pwy sydd ddim. Ie. Jim just be maen nhw'n neud ar y cae. O na, yn union. A fel, ti bron o fod yn gwybod ail brandio nhw eto mwyn trial incorporate o mwy o gefnogwyr. Achos os ti'n aros wedyn fel Scarlets, Gweilch Gaerdydd, beth yw Llanelli Gaerdydd? Hanner can milltir? Mae rygbi proffesiynol yng Nghymru yn hanner can milltir. Fel, na fi'n gwybod mae Lloegr yn lot fwy o faint na Cymru o ran deiryddiaeth. Ond pan ti'n meddwl bod Bristau i wel, mae Bristau i Exeter shrywod y be hanner can milltir, a mae hwnna'n darbi. O'n ni yng Nghymru yn rhoi pawb mewn hanner can milltir. So fi'n credu, mae eisiau fod yn ofalus iawn os mae dyna fydd y penderfyniad lawr ar y rhew, bod ni'n newid tîmog, bod ni'n, sori, lleihau tîmog, mae'n i fod yn ofalus iawn sut ni'n neud hynny, achos cyn diwedd, fe gollydd lot o gefnogwyr rygbi calon gyda tîm Cymru. A unwaith mae'r tîm Wales Brigade yn diflannu wedyn yn mynd trafferthion, achos mae hwnnw wedyn tu wirioneddol yn colli, yn colli cefnogwyr yn sydyn iawn. Gai jyst, cyn i ni gorffen, gai jyst reassure rai bobl wrach sy'n efo, sy'n gyda Dr Gwyn Jones. Yn siŵr mae'n neud, mae'n lot fwy dawnus pe mae'n neud asesiad meddygol. Wel, dwi'n gobeithio anyway. Diolch i ti, Nick. Fi'n siŵr bydd rhaid i sy'n gwrando yn falch iawn o glywed hynny. Reit, symudwn ni mlaen nawr. Achos mae pethau da wedi digwydd ar y ca dros wythnos diwethaf yma, a dwi ddim yn credu dylsen ni fod yn canolbwyntio'n holl egni ar sylwadau negyddol, ond mae yna lot i ddathlu ar y ca. Wrth gwrs, does dim o hynny i wneud gyda'r Scarlets, ond mwy am hynny mewn bach. Fe ddechreuwn ni gyda tîm menywod Cymru. O, cyn bod ni'n mynd tîm menywod Cymru, spoiler alert, yn Super Rugby Cymru heno, mae yna gêm bwysig iawn, Glynebwy yn erbyn Pen-y-bont. Felly, os chi'n gwrando nôl bod chi'n wedi gweld y gêm hyn, ceiwch y cluster nawr, ond 2 munud ar gen i fynd, Pen-y-bont newydd groesi am ei ail gais, ond mae'n 41 i 15 i Glynebwy. Felly mae'n edrych yn debyg fydd Glynebwy yn mynd nôl i frig y tabl yn Super Rugby Cymru am heno beth bynnag. Ond, nôl i ben wythnos diwetha, Menywod Cymru, dechrau hymgyrch yn y Chweglad i fyny yn yr Alban. Colli o 24 i 21. Gêm agos iawn fel bydden ni'n disgwyl. Fi'n gwybod mae'r Alban, mae'r Alban yn seithfed yn y byd a Cymru'n unfed ar 10, fi'n credu yn y rankings menywod. Y ddwy
wythwr yn cael ei danfon oddi ar y ca. Um, Ond, y golled, Nick, lot i Sean Lynn a'r tîm hyfforddi fod yn reit hapus gyda wrth feddwl mae dim ond wythnos maen nhw wedi cael gyda'i gilydd fel tîm hyfforddi. Ia, dyna beth sy'n pwysig yn dydi Carwyn. Sy'n neu 4 waith. Maen nhw wedi bod ar y cae ymarfer cyn i'r gêm. A'r tywydd yn lot gwael yn doedd. Ond na, mae'n siŵr mae yna digon positives i cael gymryd allan o'r gêm. A gêm galed iawn wythnos yma rwan. Ond ie, fel i ie, rhywbeth, a jyst y ffaith mae'n edrych maen nhw'n mwynhau chwarae efo. A dyna'r beth sy'n pwysig yn dydy o lle maen nhw wedi bod. A just camau bach maen nhw eisiau rwan, penwythnos yma rwan, a wedyn trio gwella'r canoliadau rwan cyn diwedd y cyfres y chwe glad. Wrth gwrs, odi, mae'n ddiddorol ti'n dweud fyna bod yn edrych yn mwynhau chwarae iddo fe. A mae'r buzz sydd i weld ar tudalannau cymdeithasol Undeb Rygbi Cymru a'i hymateb nhw, maen nhw'n wneud fel cwpl o'r TikTok trends a ddesi nhw o gwmpas ar hyn o bryd. A mae'n amlwg bod na, os gwrs chi, bod na buzz dda yn y sgwad. A falle bod y canlyniadau ddim yn mynd i fynd i ffordd nhw, mae'n amlwg bod nhw'n yn united fel Carfan, yn teimlo fel un. A'n edrych mlaen fi'n credu i weld le allan nhw fynd fel Carfan o dan Sean Lynn, a bod na wir gred o'i plith nhw, bod hwn yn gyfnod da, ond hefyd yn gyfnod pwysig iawn i gêm y menywod yma yng Nghymru. Ia, dwi'n meddwl i gynethod hefyd rwan. Mae nhw adeiladu am cwpan y byd, a hwnna di mesur y lle maen nhw wedi cyrraedd, a dyn nhw wedi gwella. So mae rhaid nhw roi chydig bach o amser yn nhw, dwi'n meddwl, a paid o roi gormod o bwysau nhw ar hyn o bryd. O, yn union. A hefyd, a bod yn real am eiliad, yn fe, ar ôl perfformiadau'r dynion yn eu chwe gwlad nhw, mond bod y merched yn rhoi good go iddi a'n gystadleuol yn y gemau, fydd cefnogwyr yn hapus, achos bydd e'n fwy na beth welon ni wrth y dynion i ryw raddau, fel heblaw ambell i fflach fan hyn a fan acw, oedd ein yn ymgylch siomedig iawn o'r dynion, felly gobeithio fydd y merched yn bach mwy cystadleuol, ond rhoi her da i'r gelynion wrth iddyn nhw wynebu nhw o penwythnos yma ymlaen, wrth gwrs. Mae gêm nesaf nhw adre yn y Stadiwm y Principality yn erbyn yr hen Elin Lloegr. Os na chi wedi dyfalu gelyn yw gair yr wythnos, gan bod i yn wythnos fawr i fenywod Cymru gyda Cymru Lloegr, ond hefyd yn y gorllewin, y Scarlets yn croesawu'r Gweilch yn y gyngred, ond mwy am hynny yn y man. Un peth sy'n anghofio sôn am y newyddion, wrth gwrs, Andy Farrell wedi cyhoeddi hyfforddwyr ar gyfer y llewod. Dim enw Cymreig yna o gwbl, ddim yn lot o syndod, felly Nick. Mae'n edrych yn debygol mae falle 2 Gymro fydd ar yr awyren, ond Simon Easterby, wrth gwrs, sydd yn y ras i fod yn hyfforddwr nesaf Cymru. Mae fe wedi cael ei enwi fel hyfforddwr. John Fogarty, Andrew Goodman, Richard Wigglesworth a John Dalziel. Wedyn, edrych mlaen i'r daith yna'r haf. Wrth gwrs, fydd ni'n trafod tipyn o hynny, ond rhanbarthau penwythnos diwetha, ddechreuwn ni nos Wener diwetha, Gaerdydd yn croesawu y Lions i Barc yr Arfe. Nes i weld bus y Lions, dwi'n gwybod, o'n nhw wedi parco tu fas i'r amgueddfa yng Nghaerdydd, ond o'n nhw wedi mynd, oedd ddim chwaraewyr ar y bus pryn ni, ond oedd y gyrrwr i weld reit hapus i ffynd lle i barcio. Ond y Gaerdydd yn ennill y gêm agos iawn, 20 pwynt i 17, a buddigoliaeth oedd angen ar Gaerdydd ar ôl, wel, beth gallwn gael ei ddisgrifio fel disaster o 2025 byd yn hennig. Gêm bwysig iawn yn nhw ennill yn doedd. Tro cyntaf fel chdi dweud, nhw wedi ennill yn y blwyddyn yma rwan. So, yeah, massive game.
a massive game felly i Gaerdydd ar thymor. A just gwneud digon i ennill. Oedd neb yn pan oedd ni sôn podcast diwetha, a ni disgwyl mwy o'r open flowing game, ond y game agos yn y diwedd. Ond Mm. am dethyn Gaerdydd yn dda, a fel dwi'n dweud, jyst gwneud digon i ennill. A beth o'n i'n gweld yn ddiddorol gyda'r y gêm hyn oedd llynedd, dwi'n credu bydd y Gaerdydd wedi colli'r gêm na, ond wedi cael pwynt bonus. A dyna oedd angen iddyn nhw wneud fi'n credu o llynedd, oedd newid y meddylfryd hynny bod colli y pwynt bonus yn ddigon da, ond yn lle, yn hytrach, sori, cael buddigoliaeth. A wedyn mae hwnna nawr, mae hwnna rili yn set yn ymlaen am weddill tymor. Gêm fawr unwaith eto penwythnos yma allan yn Benetton. Ond os gallen nhw gael buddigoliaeth yn yr Eidal, fydd na gap yn dechrau agor rhyngddyn nhw a'r tîm sy'n nawfed, degfed a lawr. Wedyn byddwn nhw'n gallu dechrau meddwl falle am y play-offs, ond na, mae gêm bwysig gyda nhw allan yn yr Eidal. Ti'n gweld nhw'n cael rhywbeth allan yn Benetton, Nick? Uh, Game maen nhw gallu ennill, ond rhaid cofio mae Benetton efo'r cyllid mawr, a mae gwahanol tîm pryd mae'r gwirionedd o'r tîm Eidal yn chwarae. Mae nhw gry ofnadwy yn y canol. Dwi'n meddwl mae Monticello i canol yr gorau yn y Northern Hemisphere. Ie, dim yn... Mae mor dda. Just mae'r ffaith mae'n chwarae i Benetton a'r Eidal, dim yn cael wrach y clod mae angen ar eiddi. Na, dwi'n disgwyl Benetton jyst dod ar top yn hwn. Ie, dwi'n credu mae'n cytuno gyda ti, yn enwedig yn yr Eidal, maen nhw'n bwystfil gwahanol adre a mwy na thebyg fydd eu ser rhyngwladol nhw gyd yn cael rhyw fath o rynawd penwythnos yma gyda wrth gwrs gêm Ewrop mewn wythnos wedyn, felly dwi'n disgwyl bydd tîm reit gryf gyda Benetton. Maen nhw Ond dal y cyfle i gorffen yn y 8 uchaf hefyd. Odyn, mae'n effernol o dyn yn y tabl, 5 pwynt sy'n gwynebu Gaerdydd yn 5 a'r Lions sy'n drydydd ar 10. Mae'r Scarlets wedi gwneud rhywbeth da o fel, 2 pwynt maen nhw tu ôl y llewod a Lions, a mae Zebra 3 pwynt tu ôl y Lions. Ond mae yna bach o gap yn dechrau ymddangos nawr rhwng tri ar 10 ucha a'r Scarlets a Zebra o'r un dreigiau, wrth gwrs, yn ôl ymellach to. Ond her i Gaerdydd, cawn weld sŵr eith hwnna, ond mae'n gêm bwysig iddyn nhw ar ôl buddigoliaeth dda penwythnos diwetha. Wedyn, wrth gwrs, disadwn y dair rhanbarth arall yn chwarae. Scarlets at gynta, adre erbyn y Stormers. Wel, so'n gwybod beth i weid, shambles llwyr, shambles. Mae'n o beth oedd yn edrych fel tymor addawol i'r Scarlets, Nick, mae nawr yn gweld os ydyn ni'n gallu safio unrhyw fath o saving grace yna, achos mae'n troi mas i fod yn dymor siomedig. A mae ambell i chwaraewr yn ffodus felly bod nhw'n gadael y Scarlets, achos mae lot o gefnogwyr yn anhapus iawn gyda rhai yn dilyn perfformiadau y proswetha. Ie, gêm siomedig iawn yn nhw'n dweud, fel mi sôn, i pob, i Gweilch, Caerdydd a Scarlets. Os nhw eisiau fod yn yr 8 uchaf, oedd yn rhaid yn nhw ennill diwrnod diwetha, a 2 wedi a 1 ddim. Ie. A wrach bydd yn y dyfodol yn y cyn diwedd y tymor fydd hwnna'r gwahaniaeth rhwng y tri. Ond dwi ddim yn gweld Scarlets ennill gêm arall tymor yma, a bod yn gwybod honest i ti. A fel perfformio nhw dros y penwythnos, erbyn y dreigiau, fydd y pwy sy'n chwarae weitha, achos
fel siomedig, dyna fe mor siomedig ydw i. Dwi'n fed up o bod ond. Fi'n credu bod ni wedi chwythu pob gobeith o dan ni o gyrraedd yr wyth ucha. Ni nawr yn mynd mewn i wynebu y Gweilch dwywaith ar y trot. Tîm sy'n dod mewn i'r gêm yn llawn hyder, llawn momentum. Mae popeth i fi yn pwyntio at crysfa arall dydd Sadwrn yma. A, a, a wedyn yn Ewrop, dyw e helpo ni, achos mae nôl yn Abertawe. Fi'n credu mae'r Gweilch yn well tîm hyd yn oed to. So na, mae'n gyfnod anodd. A dwi ddim yn reidrwydd eisiau beio'r tîm hyfforddi, achos mae'r tîm hyfforddi on yn gallu gwneud hyn a hyn. Ar y ca, mae angen i chwaraewyr gymryd cyfrifoldeb. A mae angen i chwaraewyr profiadol, rhyngwladol, wneud y penderfyniadau iawn. A ar hyn o bryd, mae gormod o gamgymeriadau yn cael ei gwneud gan unigolion dylse ddim fod yn gwneud nhw. Ond eto, dwi'n eisiau mynd dim byd wrth y Stormers. Fe ddaeth y Stormers i lanelli gyda cynllun, a mi wnaethon nhw sticod y cynllun, a yn heddiannol mi gaethon nhw buddigoliaeth y pwynt bonus. Ond mae dwy gêm nawr, Ulster a'r Stormers, fi'n credu mae'r Scarlets really wedi gadael eu hunain lawr, a dyna pam nawr wedi llithro o chweched i pedwerydd ar ddeg yn y tabl, dim ond Zebra a'r dreigiau tan nhw. Sôn am y dreigiau, close yet so far unwaith to. A Dre Ulster, colli 34-30, i fyny ar yr hanner 24-14. A dwi'n deg i weid, Nick, os ti fyny 24-14 hanner amser, dylse ti ddim fo'n colli gêm adre. A mae'n dangos lle maen nhw fel tîm, dri. A pan nhw'n chwarae well, dyn nhw ddim yn gwybod sut i ennill gêm nac de. No. A ddim eisiau bod yn erbyn y maswr, ond pan ti'n methu ciciau bwysig, mae'n rhoi gormod o pwysig chdi fel tîm. A dim oedd yn cic anodd. Ond well perfformiad, pob clod i'r ymlaen y dreigiau yn lot gwell, a'r popren rydd, ifanc, Dylan Keller Griffiths, oedd o'n chwarae'n dda. A mae bobl fel, wedi bod yn lwcus hefyd aneddiadau, a Harrison Cedi oedd o'n dipyn o'r chwaraewr yn y safon URC. So, wrach mae'n chydig bach i'r cefnogwyr i'r dyfodol. Ond os ti'n sôn, dwi'n meddwl fydd Scarlets mynd i ennill gêm eto. Dwi'n meddwl fydd Dreigiau mynd i ennill gêm o wan tan diwedd y tymor. O bydd Judgment Day yn ddiddorol de pan bydden nhw'n gwynebu'n gilydd. Clash the Giants. Ie, nil y bwr drwg yna lle. Ond peth yw, fel trial ffindo yn felly bositif yn gêm ola nhw adre o'r tymor sy'n swnio'n od iawn i weid yn ganol mis Mawrth. Fi'n gwybod mae Judgment Day nhw sy'n adre yn y gêm efo'r Scarlets, ond ie, mae angen gwella y schedule rhyw ffordd bod tîm ddim yn chwarae gêm ola nhw adre mis Mawrth. Ond mae dreigiau wedi sgorio 30 o bwyntiau adre. Dwi'n gwybod bod nhw ddim wedi ennill y gêm, ond maen nhw wedi gallu rhoi perfformiad le maen nhw'n sgorio 30 o bwyntiau. Mae angen gweld hwnna fel positif, achos mae'n gyfnod le dyn nhw'n cael lot o positives. So mae hwnna'n positif. Fel ti'n gweud, mae dyn nhw hefyd rheng flan nath weithio'n dda iawn. Keller Griffiths, 80 munud. Anna Malin gael prop yn rhoi shift fel am mewn. Hwna, credit where it's due. Maen nhw hefyd wedi cael torf o tua 6,000 a hanner. Nawr, fi'n gwybod mae gêm o'r tymor, a fi'n gwybod bod lot o blant na bostio bod tocynnau am ddim neu tocynnau rhad, dwi'n mynd gwybod. Ond mae dal 6,000 a hanner o bobl di mynd, dwi eisiau gweld y dreigiau'n chwarae bod nhw'n chwarae yn dda iawn. Nawr, y gobeith yw gyda'r holl chwaraewyr nhw'n diarwyddo, gyda'r perfformiad fydd gyda'r torf fel na, bod y tymor yn un siomedig, bydden ni'n gwybod yn rhywbeth i weithio am nawr dros yr haf ar gyfer tymor nesaf. A bod yna obeth falle bod pethau yn mynd i newid. Ond bosib bod fi'n anghywir.
Wel, mae'n anodd ydy fel tîm sy'n tîm fel cyfach chi sôn am Caerdydd i dod o'r colli gêm a wedyn just ennill gêm ar i dreigiau blwyddyn nes yn dod o'r colli, wel, wedi ennill un gêm, mae'n rhaid colli bob gêm arall. Beth di llwyddiant blwyddyn nesaf? Ennill 4, 5, 6 gêm. Ie. Yeah. A mae'n rhaid i chod realistig hefyd. Dyn nhw ddim yn bod yn yr uchaf blwyddyn nesaf. Mae'n mynd i cymryd amser, ynddi. Ond sicr, beth sy'n rhaid nhw wneud yw targedu gêm adre. Dwi yn credu bod yn anheg bod nhw'n rhoi gêm adre fyny bob blwyddyn i Judgment Day, achos mae chwarae'n Rodney Parade yn hollol wahanol i chwarae yn y Principality. Wedyn, tymor nesaf, mae rhaid nhw fynd, reit. Os oes ni Caredin adre, Zebra adre, a falle curo 2 neu 3 o'r rhanbarthau Cymru adre. 5 buddugoliaeth adre wedyn. Reit, oce. Okay. Oddi cartre anoddach, ond oedden ni'n gallu cael losing bonus point. Oedden ni'n gallu cael pwynt bonus 4 cais. A bod nhw'n cyrraedd cyfanswm pwyntiau o rhwle rhwng 25 a 30 total points fel. Achos ar hyn o bryd mae nhw'n 9 pwynt a mae hwnna bach yn embarrassing. Wedyn, camau bach, a falle bod ni'n gofyn gormod fyna, ond mae angen i nhw ddefnyddio Rodney Parade fel y fortress i'w e. Achos mae rai yn lle afiach i fynd. Just achos mae'r cefnogwyr ar dy ben di, mae'r stand yn un hen, le ti'n clywed y ratlan, a mae wastad yn bwrw glawn, a mae'n lle intimidating iawn i fynd, ond fi'n credu bod nhw'n gwneud y mwyaf o hynny, ac o achos y diffyg gallu wneud hynny, maen nhw'n dioddau yn enfawr. A gobeithio, mae'r chwaraewyr sy'n dod mewn, beth tia yn gallu cael tymor llawn gyda nhw. Mae rhaid nhw just, camau bach i wir dreigiau, fi'n credu. Maen nhw ffwrdd noswennau Yswener, ie. yn Caeredin, dwi'n meddwl. Yng Nghaeredin, odi, mae'n gêm, bydde ti'n gweud, fel heb context, gallai tîm o Gymru ennill. Ond fi jyst yn credu, achos bod y dreigiau yn y ryt ma nawr, le maen nhw'n colli 12 gêm o'r bron yn y gyngred, ddim di ennill ers cyn dolyg erbyn i ffwrdd yn Newcastle yn Ewrop. Fi jyst... Mae'n anodd gweld nhw'n cael y fuddigoliaeth. Fi rili yn moyn nhw ennill, ond fi'n mynd gweld e. A wel, i fi, beth sy'n pwysig i nhw ydy mynd fyny a ti a chwarae chydig bach o rygbi. Dim eistedd nôl, twli bel o gwmpas, tri o sgorio ceisau, a just cael, wel, gobeithio cael pwynt allan o'r gêm, ond just rhywbeth fel, ti'n gallu weld y ffordd maen nhw tri o chwarae. Ie, a hefyd, rhaid ni gofio, dyn nhw ddim yn mynd i ennill, dyn nhw'n mynd i orffen gweil o'r tabl, so might as well go for it, have a go, a gweld beth sy'n digwydd, achos dim pwynt bod reserved yn trial protectio position. Cicio'r bel am territory, does ddim pwynt o gwbl. Na, gorffen gweilod yn anffodus, go out with a bang. Rwch rhywbeth i'r cefnogwyr i weiddi dros yn dweud. A wrth gwrs, ni'n cadw perfformiad gorau penwythnos, felly tan ola, Gweilch adre i Connacht penwythnos ddiwetha. O ti, Nick, yn y Swansea.com, 83 point thriller. O ti'n poeni bach tua'r diwedd pan ddath Connacht nôl fel yna? O'n bendant. Oedd yn crazy game. Oedd. Wel, oedd y Gweilch yn dechrau yn sâl. A byddai dweud, mae Connacht ddim yn tîm wael o gwbl. Mae'n wastad efo pac rif a olwydd gweddus. Ond wedyn oedd y Gweilch cael purple patch. Sgorio 4 cais, dwi'n meddwl, cyn hanner tan yr amser. A maen nhw'n lwcus. Mae'r rai chwaraewyr yn chwarae yn eitha dda.
Stendre wedi bod Mm. really pick-up dda iawn. Boshoff yn chwarae, Kieran Hardy erbyn wan yn chwarae mor dda fel mewnwr. A cicio'r yma hefyd. Dan Edwards, ath o cael, just dim mor dda, ond cicio'r yma, pasio'r yma, braf iawn i gweld Adam Byd yn ôl. Yeah. A mae o'n dangos be mae o'n cynnig i'r tîm hefyd. Ond amddiffyn ddim yn dda ar gwbl yn y gêm. A siomedig wrach y ffordd yn ni just rhoi cyfle i Connell dod i nôl i'r gêm. Llawer o anafiadau yn yr ail hanner yn y diwedd, yr bachwr newydd, George McGuigan yn chwarae blaen y sgellwr. Dan Edwards mynd i'r mewnwr. Dwi'n meddwl mae dyfodol Dan i mewnwr. Na, ddim yn gwbl, na. So, llawer o newidiadau i tîm Catre. Ond yn y diwedd, y ffaith ni wedi ennill a'r dangos lle dyn ni fel tîm. Oedd ddim yn perfformiad gret, ond i ni just cael y 5 pwynt allan o'r gêm a mynd ymlaen wan am y gêm nesaf a'r canolbwyntio a pethau sydd ddim wedi mynd yn dda erbyn dysadwr nesaf dros y bont yn Parc y Scarlets. Wrth gwrs, ond hefyd yn fwy na hynny'r fuddugoliaeth na yn rhoi'r Gweilch nôl yn seithfed. Ac o dîm felly o ddim yn edrych o gwbl fel cyrraedd y gemau a'r gyfle, ni nawr mewn sefyllfa le mae'n anodd gweld y Gweilch ddim yn cyrraedd y gemau ail gyfle. Fi'n gwybod bod hwnna'n bold statement i wneud felly 5 gêm i fynd, ond mae fel maen nhw'n chwarae ar hyn o bryd, jyst yn ei ti feddwl fel anodd gweld nhw'n colli tan felly bod nhw'n mas i De Affrica. Mae'n nhw, wel, 4 darbi, 2 yn y gyngred a gêm Ewrop wrth gwrs, ond... Ie, wylaf bydd 3 yn hen digon, os ni ennill y gêm yn erbyn tîmau o Gymru, mae gobeithio bydd hwnna rhoi cyfle i ni mynd allan y De Affrica a cael rhyw fath fel point bonus yn y gêmau yna, a bydd hwnna'n digon. Ond mae rhaid ni ennill bob gêm cyn hynny. Wel, ie, mae'n dechrau... Fe newn ni predictions penwythnos ma, Nick, achos yn amlwg mae'n holl bwysig. Fi'n cymryd... Na, cyn bod ni'n mynd mlaen i predictions, o ti yn y Swansea.com, Lance Bradley wneud sgwrs cyn y gêm i drafod St Helen. O ti'n hapus gyda'r hyn ddywedodd? O ti'n gallu rhannu be ddywedodd e, neu popeth yn top secret? Nag di. A na ddim ei mewn i'r lot o fanylion. Os ti eisiau clywed mwy, dyna eithaf eisiau sôn am Ospreys Erie. Ond mae'n soundio reit ddiddorol. Mae yna cynllun wan, mae yna demountable stands mynd i fod ar ochr y Mumbles, ar ochr y dre. Bydd y stand ar ffordd y Mumbles mynd i fod yn permanent efo'r steddalloedd newid a'r function rooms yna. A maen nhw edrych am sut maen nhw'n gallu defnyddio hwnna dros y flwyddyn. Ac hefyd cael, dim just Swansea RFC chwarae yna ar y prifysgol, ond tîmau lleol. Ac hefyd maen nhw'n cael newyddion da gen Undeb Rygbi, gobeithio yn y dyfodol cael geimiau'r genethod a'r tîm o Dan Ugain yn chwarae yna. So mae'n soundio ddiddorol iawn, a beth sy'n bwysig ydy, dyn nhw ddim mynd i gallu chwarae adre tan dechrau mis Rhagfyr. So be dwi'n deall, fel nhw'n dweud, ydy mae nhw wedi cysylltu efo'r y URC, a bydd o just 2 gêm adre cyn y bwlch am cyfres y Hydref. Felly maen nhw defnyddio Swansea.com. A bydd yn ddiddorol, mynd i fod yn ddiddorol, mae torf ofnadwy yn troi fyny, dim torf, ond rhifau yn sal sy'n troi fyny. A
bydd yn ddiddorol gweld os di cefnogwyr wedi cael digon o'r stadiwm neu wedi cael digon o'r gwylio rygbi byw yn Abertawe. A dwi'n meddwl mae'r ffom dim y latter, ond bydd yn ddiddorol i weld hwnna. So felly, os eisiau cael clywed mwy, dwi'n mynd i deud mwy ar y podcast Os Beisiri. Da iawn. Mae'n swnio, fel fi'n cytuno â ti, fi'n credu bod y nifer sy'n gwylio'r Gweilch yn reolaidd yn y Swansea.com lawr, achos bod yr stadiwm yn soulless, dyw e ddim, mae'n amhosib creu wyrgylch rygbi na, a dwi yn credu bydd mynd nôl i'r car rygbi traddodiadol yn y ddinas yn denu'r dorf nôl. A fydd yn dod at ryw fath o nostalgia hefyd, wrth gwrs, mae hanes clwb rygbi Tawe ar y ca yn amhrisiadwy gyda buddigolaethau, nid yn unig am ein tîmoedd Cymru, ond wrth gwrs tîmoedd rhyngwladol, felly bydd hi'n gyfnod o hanes, a fydd e'n gyfle yn y marn i, bynnag i'r Gweilch creu, neu ail-greu identity nhw, a fydden nhw'n gallu ffeindio hunain, a fydden nhw'n gallu really fel troi St Helens mewn fath o fel fortress arall, fel Rodney Parade, fel Kingsholm i gerlo yw. Mae gymaint o geiau traddodiadol dal yn bodoli. Mae modd generato atmosffer ac ati o hynny. Ond, dyna digon o fi'n bod neis i'r Gweilch am nawr. Dechrau mynd yn sâl yma. Na, penwythnos ma, Nick, fi'n cymryd bod ti'n hyderus bod y Gweilch yn dod lawr i O, dwi ddim yn hyderus. Dwi Ti'n ddim yn mynd hyderus. hyderus? Na, game darbi, diolch Carwyn yn dwi. O, A ffordd mae tîm wedi bod yn chwarae fel arfer mynd allan o'r ffenest. Dwi'n newid clywed Mark Jones sôn am aneddiadau, a dim yn edrych mor drwg erbyn nhw. Felly dwi'n disgwyl Jack Morgan, Dewi Lake, Gareth Thomas bod rhan ar ôl cael wythnos i ffwrdd, ar ôl dod yn ôl o'r carfan Cymru. Felly dwi'n disgwyl ni roi tîm, wel, 23 allan cryf iawn. Ond dwi'n disgwyl gêm efo lot o tension, gêm agos iawn, ond gobeithio fydden ni jyst dod gallu gwneud digon i ennill. O, ti'n gwybod beth, byddwn ni'n cymryd gêm agos, a byddwn ni'n cnoi dy fraich i ffwrdd am gêm agos. Dwi'n ofni bod chi'n mynd i rhedeg riot, bach fel y Purple Patch erbyn Connacht, a bod y Gweilch yn chwythu'r Scarlets off y can yn yr hanner cyntaf. Dwi jyst yn credu bod y ddoi dîm ar ochr gwbl gwrthwyneb o'r spectrwm o ran hyder, o ran momentum, o ran deall sut maen nhw eisiau chwarae'r gêm a beth yw cynllun gêm nhw. Achos dwi ddim yn hollol siŵr be mae'r Scarlets yn trial wneud ar y ca o hyd. O'n i'n meddwl falle bod ni wedi ffeindo y fformula oedd yn gweithio ni ar ddechrau'r tymor. Dwi'n yn helpu pan mae anafiadau mewn safleoedd fel key positions, fel maswr ac ati. Yeah. A fel, dwi'n eisiau siarad Johan Lloyd nawr, achos mae wedi cael achlysuro, mae'n chwarae'n dda iawn, ond mae B-game gymaint is na B-game Costello. So os nad Johan Lloyd yn chwarae'n dda, mae'r holl beth yn syrthiol. Os yw Costello ddim yn cael y gêm gorau, mae dal fflachiadau yna sy'n o'i gobeith ni. Ond taswn ni'n chwarae unrhyw un i blawd Gweilch yn Ewrop, byddwn ni bron o fod yn dweud resto players penwythnos ma a mynd hell for leather yn Ewrop. Ond gan bod ni'n chwarae chi dwy penwythnos ar y trot, dwi'n credu bod rhaid i ni ddewis tîm cryf penwythnos ma hefyd, neu fydd just
yn pennau ni wedi mynd a fyddwn ni'n cael chwalfa. Ond na, dwi'n credu bod chi'n mynd i ennill yn rhaid gyfforddus. A just gobeithio bod fi'n wrong. Does dim byd arall dy fi i gynnig i blaw. Gobeithio bod fi'n wrong, achos oedd dy sadwrn diwethaf yn O, mae'n boenus. braf i gweld bod y gymaint yn mynd i troi fyny. Odi, Mae hwnna'n gret yn dydi i'r odi, grwp i Cymru. A odi, pob 10,000 clod o i'r tocynnau. pob clod i'r cefnogwyr Ie, 10,000 o tocynnau wedi gwerthu'n barod, a mae rhaid cymorth y ddau glwb. Dwi'n credu mae'r gwaith maen nhw wedi wneud ar y gwefannau cymdeithasol yn cydweithio yn amazing. Mae'n dangos pan mae... er bod fi'n sôn amdano chi fel y gelyn a bod ni'n hen elynion, ond y gwir yw, beth 'y ni moyn yw'n tîmodd ni yn chwarae o flaen stadiymau llawn. Mae hynny ond yn mynd i weithio os yw'r clybiau'n tynnu dy gilydd. A wedyn fi'n credu mae'r gwaith o ran posteri a'r fideos a'r trip down memory lane dros yr wythnos bythefnos diwethaf yma wedi bod yn wych. A mae wedi bod yn braf iawn gweld y Scarlets a'r Gweilch yn cydweithio ar y prosiectau yma a'n cael llwyddiant yn y gwerthiant y cynnau oherwydd hynny. A wel, os ydy rhywun cymryd y plant am y tro cyntaf i gêm, a be bynnag yw'r cylyniad, mae'n meddwl, y ffaith mae'n mynd i lot, mae'n mynd i llawer o stadiwm bron y llawn. Hwna maen nhw'n mynd i cofio. O, A, odi, a maen ie. nhw'n dweud, o, mam, dad, gai mynd eto. Ie, fi'n cofio mynd i Parc Ystradau y blentyn 6-7 oed, pan oedd miloedd na, 10,000, 8 10,000, dim 80, 8 i 10,000, Mm. oedd stradi mynd â'r agor ni. A a'r sŵn, a ti jyst yn meddwl fel, mae'n magical, fel mae beth sy'n digwydd ar y Yndi. ca, bron o fod yn irrelevant, achos ti jyst yn cael dy gymryd gan y don yma o atmosffer a canu, a mae jyst, Canu a... Dyna mae plant mynd i cofio, dydy? O, ydy, a mae'n ddiddorol, ti'n dweud hynna, mynd ôl i cyfweliadau Flanagan ar y podcast Gun 5, oedd e'n hyfforddi tîm i fabe, a oedd plant i bod i weld y dreigiau penwythnos diwetha, a beth nhw'n gweud oedd, oh my god, nes i gwrdd ar yn Wainwright, nes i gwrdd ar Rio Dyer, nes i gwrdd ar hyn a'r llall. Neb yn sôn am y canlyniad y gêm. Mae rhaid i ni gofio, mae plant dal yn edrych fyny'r chwaraewyr yma. Er bod canlyniadau ddim yn mynd o'n plaid ni, mae harwyr nhw yw dy Aaron Wainwright di, yw dy Jack Morgans di, yw dy Tom Rogers, pwy bynnag. Felly mae'n hawdd i ni fel oedolion anghofio i blant, maen nhw'n cael gweld i harwr, dyw'r rygbi ddim yn bwysig. Felly, os ni'n gallu rhoi profiad byth gofiadwy'n iddyn nhw o'r sŵn a'r atmosffer, mae jyst yn mynd i wneud popeth yn wych, popeth yn wych, ydy. Um, felly, pob lwc di Sadwrn, Nick. Diolch. Er bod ddim angen lwc arnoch chi, O, fydd gawn ni ymunau fe. weld. Ond just gobeithio gan i gêm dda, le fyddwn ni siarad am y rhesymau cywir a dim am y dyfarnwr oedd hefyd yn charge o gêm Cymru-Lloegr dan ei gem, i'n credu. Dwi'n meddwl. Chweched gêm yn y gyngred. Fel, a fi'n siŵr os oes y dyfarnwr yn ei chweched darbi y chweched gêm, ond dyna ni. Mae hwnna'n stori arall, a dwi'n mynd i siarad lawr dyfarnwyr. Super Rugby Cymru. Un gêm wedi gorffen hyn o'n barod. Os na chi eisiau clywed y canlyniad, ceiwch y sŵn nawr, ond buddigoliaeth i Glynebwy o 48 i 17. A mae hwnna'n meddwl bod Glynebwy wedi mynd i frig y tabl ar ôl ennill gyda 6 pwynt, wrth gwrs 6 pwynt am fuddigoliaeth o dros 15 pwyntiau yn Super Rugby Cymru. Mlaen i Brynawn dydd Sadwrn, tair gêm bwysig iawn. Aberafan yn croesawu Gaerdydd. Shwt ti'n gweld hon yn mynd, Nick? Gêm anodd iawn i Aberafan. Dwi'n disgwyl Caerdydd oherwydd ffaith. Maen nhw yn eisiau bod yn y pedwar uchel, dwi'n meddwl. Ie. Neu dau uchel, dibynnu beth, a mae rhyw play-offs yn does. So Os, ie. dwi'n disgwyl Caerdydd mynd i curo Aberafan dydd Sadwrn. Odi, mae'n anodd angytuno gyda ti, wrth gwrs, Gaerdydd yn gobeithio falle
mynd nôl i frig y tabl ar ôl y buddigoliaeth heno i Glynebwy, ond dwi'n rhagdybio mai buddigoliaeth i'r dîm y brifddinas fydd hwnna Pnawn Dydd Sadwrn. Hefyd Dydd Sadwrn, Cwins Cyfyrddin adre i'r rygbi Gogledd Cymru. Um, Dwi'n credu bod Cwins Cyfyrddin yn mynd i orffen y tymor yn gryf adre. A dwi'n credu bydd y daith o ochrau fai Colwyn i Gyfyrddin yn gormod o straen i gwir y gogledd. Felly dwi'n mynd i weid bod Cwins yn ennill mewn gêm o sgôr uchel. Yna i mynd am y rygbi Gogledd Cymru. A mae o'n straen i bechyn. Dod lawr bob pen wythnos lawr i De Gymru, trefilio mor bell. Mae o'n straen i nhw, ond na i mynd am rygbi Gogledd Cymru. O'n i yn gobeithio byddai ti'n mynd am Gogledd Cymru fel ychwanegu at y tensiwn. Rwy'n gêm olaf Dydd Sadwrn, gêm bwysig felly i'r ddau dîm am resymau gwahanol. Abertawe adre i Llanymddyfri. Os na ni'n arall hefyd? Mae un dysil. Dysil, sori. Ie, mae'n iawn. Abertawe Llanymddyfri, sut ti'n gweld hon yn munud? Wel, ar ôl ennill y cwpan, yn anodd i weld heibio Llanymddyfri ennill hwn. Fi'n cytuno ti. Enwedig ar ôl ennill y cwpan reit gyfforddus hefyd mewn ffordd, ddim chwalu Glynebwy o 39-7 fi'n cael ei orffen oddi. Y Manc yr Eglwys, felly dwi'n rhagdybio mae Llanymddyfri fydd yn ennill hwnna ac yn cadw'r pwysau ar y ceffylau blaen. Wedyn Pnawn Dydd Sul, brwydr Gwent. Ni wedi sôn lot am Gwent heno. Casnewydd adre i Bont y Pŵl, Nick. Mae'n mynd am Pont y Pŵl. Yn mynd lawr i'r Casnewydd a ennill. Wel, mae'n reit diddorol. Os geith Bont y Pŵl buddigoliaeth y pwynt bonus, a bod Casnewydd gael dim pwyntiau, fe fydden nhw ar yr un faint o bwyntiau yn y tabl yn 4 am 5. Felly bydd hwnna yn sicr yn ychwanegu at bach o densiwn i ddiwedd y tymor. Dwi'n credu hynny, mae'r tîm cartre Casnewydd fydd yn cael y fuddigoliaeth a fydd y gap rhwng y 4 ucha a'r chasing pack yn cynyddu, ond cawn weld beth bynnag. A dyna ni. Wythnos arall o rygbi yng Nghymru, wythnos gyffroes arall, I guess, yw'r gair. Dwi'n gwybod, wythnos arall o rygbi Cymru. Drosto fel yr arfer, Nick, diolch yn fawr iawn i ti am dy gwmni. Diolch i ti. Ac os ych chi'n chwarae, yn gwylio, yn dyfarnu, be bynnag chi'n hyfforddi, be bynnag chi'n neud pen wythnos yma, pob lwc, mwynhewch y rygbi, a fe welwn i chi wythnos nesaf. Gan wybod fydd un o'n un dau yn gwenu, a fydda i yn llefen. Felly, diolch yn fawr i chi am wylio, am wrando. Diolch i ti, Nick. Hwyl fawr. Hwyl.